Amang Pendeta Resort dohot Inang Pendeta Siska, suang songon i nang angka amanami, inanami parhalado. Tangiangta nian tu Debata, molo tung dioloi Tuhanta, asa anggiat nian di akhir bulan on manang di awal September, boi ma nian hita muse beribadah di gareja. I ma mungkin tangiangta, sai ditangihon Tuhanta ma asa boi lam boi sude hita, tarlumobi ma hami angka jemaat, laho tumangihon hata ni Debata na laho pinasahat ni angka parhalado, suang songon i nang pendeta. I do, alana i do pegangan hidup na paling kuat. Molo jotjot dibege, boi diulahon, tamba ma semangat hidup. Marpanangi ma Tuhanta, asa boi nian hita muse beribadah di gareja rap dohot angka jemaat. Jadi, suang songon i ma tu angka dongan na lagi terpapar nuaeng. Sadari on naeng pasahatonta ma tu tolu KK sia halak. Asi ma roha ni Tuhanta melalui peduli kasih na tapasahat sadari on. I ma na dalanna manangiangkon nasida asa malua sian parsahiton on di na masa pandemi on. Anggiat nian hatop tanggal angka panahit sian pamatang ni angka donganta na lagi terpapar, asa boi nasida hipas marlas ni roha songon hita on tu joloan on. Jadi tu angka dongan pe tutu tetap ma semangat, songon mungkin angka dongan naung hea hona berbagi pengalaman songon dia penanganan asa boi humatop malum. Setuju do hita sude nangkin songon na didok ni pendeta i. Ndang adong na so mabiar tu COVID-19 on. Alai unang ala ni biarta gabe so hita ndang bertindak. Ingkon bertindak do hita, tetap jaga protokol kesehatan, nang pe hita beraktivitas. Molo tetap do tajaga songon na binahen ni pamarentanta manang ni uluan ni hurianta, porsea hita padaon ni Debata do i sian hita. Tung pe taalami manang hona, alai tetap ma tajaga kesehatan, manang prokes tapake tetap, semangat, i do mungkin obat na paling mujarab. Bahwa aku harus keluar dari persoalan yang sedang kita alami saat ini. Alana on ndang holan di HKBP Batu Aji Lama, ndang holan di Batam, ndang holan di Indonesia, bahkan mendunia do on. Jadi ala ni sisongon i tetap ma semangat dan punya pengharapan bahwa kita akan keluar dari persoalan yang sedang kita hadapi sekarang, dengan catatan kita harus bertindak, kita harus melakukan sesuatu hal yang sudah disarankan atau diberikan aturan-aturan melalui pemerintah kita, manang melalui pe pimpinan ni hurianta na adong, secara khusus HKBP Batu Aji Lama on. Mauliate ma di hita, tarlumobi di Tuhanta, botima. Filipi sama Kolose. Ya, huboan do hami ma, sada di hami sintua sian Filipi dan Kolose, di jolo ma, amang, pasahat ma. Mulai ma tu dewan, dibantu ma. Laho pasahathon. Filipi 2 KK. Filipi nomor berapa? Ada mau HMKP. Filipi. HMKP. Sama tadi. Nama sudah itu. Sudah? Iya, Pak. Sudah ada. Jalan, sudah jalan, udah. Abang mau jalan aja. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi